الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Жиб-жиб темаялда бакӀалда рекъараб темаги букӀиз ккола. Гьелъ нуж лъикӀал чагӀазе хъулухъ гьабизе улел чи рукӀин халабун, тӀоцебе дие пайдаялъе букӀине хадуб нужее гьелда хурхараб тема бицилаха нилъеца. Нужер суалал ратани ахиралда кьезеги бегьула. Нилъеда лъазе ккола мадрасаялде улев чи вукӀа, устарзабазе хъулухъалъе хъулухъ гьабизе улев вукӀа, кинабниги нилъеца гьабулебщинаб гӀамалалъулъ тӀоцебе нилъеца ният бацӀцӀад гьабизе ккола. Гьел ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Хуласатул адабалда хъвалеб бу, ният гьеб кколила кьучӀ. Гьелъ мина битӀизе кканани тӀадбалеб, рес гьечӀо кьучӀ нилъеца битӀизабичӀого. Авалалда вугев чиясул гьеб кьучӀ тӀубанги битӀун букӀуларо, щай тӀубан гьеб битӀизе кканани, гьев вукӀине ккола тӀарикъаталъул стадияби лъугӀарав чи. Но авалалда вугониги хӀаракат бахъизе ккела. Гурищха? Ният ккола рекӀеда хурхараб жо. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда тӀубараб тӀехь рехсулеб бу Китабу ният абун. Гьелъ ният гьабила нилъеца лъикӀал чагӀазе хъулухъ гьабизе улаго, ракӀ-ракӀалъ Аллагьасе гӀоло цӀа-рецц-кап, яги дора чи ракӀарулел рукӀун ихтилат кеп, гьеце цогидаб гьелъие гӀоло инчӀого, гӀицӀаб Аллагьасе гӀоло, Аллагьасул вализабиги кӀодо гьарун гьезие хъулухъ гьабизейин абун. Щай гъодин гьечӀунани, чанги жо букӀине бегьула напсалъе хӀал жинда жанив вугев. Мисалалъе босани, чанги центральный мажгитахъе гӀадамал рачӀула къуй щуяб какде, какги бала гъоз, цинги как бан лъугӀидал 2 сагӀаталъ мажгиталда къватӀир гӀодокӀун скамейкалда марага бицулеги рукӀула, бичӀчӀулеб гурищ? Как буго гъозе гьадинго гӀуж куц, амма хӀакъикъаталда гъозул гъаят, цель ккола гъозул тӀабигӀаталъухъ балагьараб маха, гъоз заман хвезабулеб куцги бихьараб мах къватӀир гӀодорги рукӀун, какие гӀолодай гьал рачӀулел руго яги къватӀиб гӀодокӀун марага бициде рачӀулел руго абун гӀадамазул ишкал кколеб куц гьабизе бегьилищха? Бегьуларелъидал, Аллагьасул рокъов вачӀулев чи, Аллагьасул рокъоса къватӀив улев махаги баракат щун улев вукӀизе ккола. Ният бацӀцӀадаб букӀизе ккола. Ният бацӀцӀадаб гьечӀунани, дагӀба-къецалде, фитнаялде сверула, нилъеца гьелъие мисалаби гӀемер рачизе руго. Хадуб устарасухъе хъулухъалъе, устарасе яги букӀарал лъикӀал чагӀазухъе улаго, гӀелмияб мажлис батӀалъи гьечӀо улаго чи вукӀине ккола какиги чурун, черх чурани цӀалцӀа лъикӀаб бу. Цере чӀехӀиял муридзабазул гӀадат букӀана хатму салаталигицин гъол черх чурунгуни улароан. Нуца халабе КӀаратӀаса вукӀарав Азанил ХӀажи абун чи, Бахлъухъа СагӀду ХӀажиясул, цинги МухӀаммадил тӀехьалда Гамзаев МухӀаммадица ахиралда суратазда гьоркьоб цо сураталда вуго къукъав черхалъ. Агъас цониги къуялъ вирд гьабичӀин абула, черх чурун гурого. Муракъаби анлъго руго, гьеб анлъабго муракъабаги гъоз сагӀат-сагӀаталъ гьабулани цо-цо муракъаба, гьеб ккола 6 сагӀат цоги жо малъичӀого. Гъос абулеб букӀун буго, цо хӀал тӀаде бачӀарма жо букьуве анин, гъоб хӀал бахъизе абун букьалъ бахъичӀин, букьуве жанив вугев туалетале анин, гъолъ бахъичӀин, гудекӀанив арма гудекӀаналъ бахъани, жиндир букьалдасаги туалеталдасаги чурукаб буго анин гудекӀан. Гурищха? ГудекӀан щиб марага бицулищинаб ваха? ГудекӀан букӀизул мажгиталда къватӀибги. ГудекӀан букӀизбал клубалда цебеги, бичӀчӀулеб гури. Марага мала, яни къварачӀищинаб жо бицулеб бакӀалда абула гудекӀан абун, цо хасаб абун жо букӀули, букьараба гудекӀанлъун сверизе бегьулаха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, каки чурун, черх чурун рунлъаниб цӀалцӀалъияб жо, хасго гьаб заман букьарав чиясул рокъоб баня бугеб заман буго абха. Вукьарав чиясул рокъов цебе заманиялъ салгъас абулаха неца тӀасине жани чурдуланха. Гьанжакъа букьара условия бугеб черх чуризе щиб бугеб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго тавба абун ине ккола, щайин абунани гъоб нилъер къасаватги хӀалги устарасде бахичӀого букӀулар. Цо-цо мурид вуго устарасдасан къасават бахъулев вуго муридха. Устар цо лъикӀаб гьечӀеб хӀалалъулъ вугема, лъикӀаб хӀал бугев мурид вачӀарама, цинцин муридас устарасдасанги бахъул. Цинцин устарас муридасдасан бахъулев киниг бичӀчӀулев гури. ХӀалал ккола, душевный хӀалалу передавать гьарулев цоцахъе кьулев жух. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца хӀаракат бахъизе ккола устарзабазе хъулеб маха нилъ цо формаялде инех, духовный формаялде инех, духовный форма гукьу-гукьухъе гуроха, жакъа рекӀеде ккан устарасухъе ине кӀанцӀун вахъунани, цевехун щибго къачӀа кӀатӀай гьабичӀо. Гьединги бегьуларо. Цо алхӀамги лъабго къулуги цӀалана, цебе цинги тавбу-истигъфар гьабун хадуха. Цинги устарзабазул рухӀалъе, силсилаялда ругел устарзабазул рухӀалъе кьуна хасго, жив жинди тарбиялъ вугев устарасе гъосие кьуна. Щегъов, щегорелъидал тагьабу, тахӀабу, нуца цоцае кӀе нуж рукьила мух. Щегъов магӀнавияб агьлуялъе гъолъул къимат цӀикӀкӀараб букӀула тагьабу, тахӀабу. Нагалъун устарасе дуца цо жо кьуна, гурищха устарас мун инагӀанго цогидасе кьуна, дуда квеш бихьиз кколеб гъо? Кколаро. Меседилас МухӀаммад къуддиса сирругьу чӀаго вугеб махалъ, цо Узбекистаналда цӀалулев вукӀарав цо цӀаларас хӀежалигун вачӀидал гъосие Къуръан кьун букӀарабу. Гъоб Къуръан цинги ва цо муридасе кьун муха тӀаде вачӀаравха, досие доб кьунин абун асда квеш бихьуму. Ва дие сайгъат гьабун кьураб жуха дари, нидари тилабухъе букӀуларо, кьунщинаб жо данде бакӀарани устарас гьав къавда щиб абилеб? Я. Гьелъ устарзабазул гӀадат букӀула жодое кьун, жодоца кьун, жодое кьун, жодоца кьун, гьебго жо гӀалимзабазги гьабизе ккола. ГӀалимзабиги рунлъиз буго кьунщинаб жо нахъа рукъулъез. Бищун сахаватав чи щив вукӀарав? Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагасул ирсилал щал ругел? ГӀалимзаби. Аллагь цӀунаги къарумал гӀалимзабазсанги. Цинги тӀукӀа жо гьечӀониги дарс кьеги, гьебги сахавалъи бугурищха? Я дарс кьуге, я жиндие кьураб кьуге, щибго кьуге. Якъуб-хӀажив абун вукӀан ЧӀикӀаса чиха, къуддиса сирругьу СагӀид-афандиясда ИхӀял малъарав чи вуго. Гъосул дурцас абулев вукӀараб ккола ГӀусманин абун гъо Якъуб-хӀажияс абулан, верен, нуца гӀалимзабазул яс гьалачуген, гъозе жал кӀудуаризе гун, жодоца кӀудуаризе букӀуларин абуха. Гьелъ нилъги рунлъиз ккола нилъеца гӀадамал кӀудуарун, гьелъ гӀилмияб мажлисалда нецц абула кӀванагӀан херал чагӀазе абин, дугӀа абин, гъоза абин, гъозе букӀула херал чагӀазе. ВагӀзабиги нилъеца абуна, выступлениябиги нилъеца гьаруна, дугӀаги нилъеца, я гъол цо херал чагӀазе цо дугӀаби гӀагитизе бегьилари гъозие. Бегьулелъулха. Гьелъ гъодинаб цо дагьаб нилъер сияса букӀизе ккола нилъеца хӀалтӀизабулеб. ХӀалтӀизабулеб. Гьелъ устарасухъе улаго вукӀа, устар вугеб бакӀалда вукӀа, кидаго рабитӀалда вукӀизеги лъикӀаб буго, къвараличӀеб хиялал нахъе жинца гьарун. КъвараличӀеб хиялал нахъе гьарун. Щайилан гъов Аллагьас вализабазе гъоб хӀалалъ бицула нилъер рекӀеда бугеб жух. Перехайит гьабулеб хӀал букӀулавха, нилъер рекӀеде ккараб хиял гьеце цогидаб. Цинги Дарамураса вукӀарав МахӀалилегам камилал гӀадамасан чи цӀаларал чагӀасанги чиха. Гъов гӀолохъанаб махъвартихьун цӀалулев вукӀун, цинги лъахъе улаго ХӀамзат устарасухъе къуддиса сирруясухъе, цинги гъов хъалтаде русу къутӀун улаго пикру гьабулев вукӀунав, жив цӀалулев мах гӀисинал гъутӀби рукӀана цӀолакӀбал гъутӀбайин чӀахӀаллъун вугин айламха. ХӀамзат устарасухъе щведал гъос абун къуддиса сирру щиб дурас рухь бижун буго дураб рекӀелъиламха. Гьелъ гъоздехун перехайит гьабичӀого букӀулар, гьелъ Аллагьасда аскӀоб ракӀ цӀунейилан къвараличӀеб хиял рекӀелъе бачӀиялдасан. Агъав заман букӀула щайтӀаца кӀванагӀан жо нилъер гъоба жаниб бугӀулеб заман. Бищун захӀматаб жо буго, хел кидаго даимго рабитӀ абулев вукӀиялдаса лъикӀаб жо щибго гьечӀо чиясех. РабитӀ абулев вукӀиялдаса. Устарасда аскӀов вугема, устарасда рабитӀаги абуларо, чӀаго устар вугонигиха. Цинги, гьеб нижее тӀатӀала цо цӀаларав чияс цӀехун, неца къуддиса сирру СагӀид-афандиясда цӀехун букӀанев. Цинги ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавиясул тӀухьдузда хъвараб гӀибарат нижеда абун, гъос абуна, устарасда аскӀов вугониги, кив вугониги, МахӀмуд-афандиясда гурони устарасда рабитӀ гьабилайилан бичӀчӀулев гурехъ. Я кидаго МахӀмуд Афандиясда букӀина абулеб рабитӀа, устар аскӀов вукӀинищ, цойищ бугоха аскӀов чӀехалун, амма дуца файиз босулев вакӀ щив вукӀине кколевха? Гьеб нижее кьураб жаваб, къуддиса сирругьу СагӀид Афандиясдаса нижее щвараб жаваб. Цинги Хуласату адабги цӀализе ккола устарзабазухъе, гьединго хъулухъалъе дуран улел чагӀаз кидаго цӀалулеб Хуласату адаб букӀизе ккола. 88-абилеб сон ниж армиялдаса нахъ руссараб заман Бахлъухъа СагӀаду-хӀажияс МухӀаммадихъе рещтӀараб жеги ЧӀикӀаре инегӀан, магӀарухъ эбел-инсухъе инегӀанги. Гъосухъ вукӀана гӀуриса цо заман бачарав херав чи. Гъос абуна гъосда, къуддиса сирругьу Бахлъухъа СагӀаду-хӀажияс МухӀаммадица дур Хуласату адаб бугебищилан, бугилан абуна, жеги цӀаличӀилан гъос. Дов кваназе цогидаб рукъуде вачидал, гъос нижедехун абуна, вацги дунги вукӀана, гӀажаиблъи гьабун, рукъу тӀехьги букӀунелдалъи ма Хуласату адабги цӀаличӀого вихьуларищил гьадавин абун. Хуласату адаб. Цинги гьелъго Хуласату адаб буго, жакъа къуялъ нилъее цӀакъго цӀа чара гьечӀеб жо. Ще, ХӀасан устарасул заманиялъ рукӀарал муридзабазе вахъараб маха нилъего хӀажалъичӀого букӀине, ва бахъвадулев ГӀабдурахӀман ХӀажияс амру гьабуна дида муридзабазда адаб лъикӀаб куцалъ малъеян абун. КӀванагӀан Хуласату адабги гъура жани гӀараб рагӀаби гӀемерал руго, цо гӀараб мацӀги лъалеб, гӀелмуги лъалеб, дай жиги-жиги тӀарикъаталъул бичӀчӀи бугев чиясдасан дарс бус, гьаниб гъолъулъги цӀикӀкӀараб баракат букӀулаха. Баракат буго. Дица нужер цӀехеларо ханчи лъица нужер авалас ахиралъ щван Хуласату адаб цӀаларевилан. Но дида лъала нужер гӀемерисезе цӀаличӀелъиха. Гьеб дир кашфу букӀи гӀелари нужееха? Я. Гьеб дир кашфу букӀи гӀелаха. Цинги гьелъ цӀализе кколаха, вац. Жакъа муридзабазулги проблема щиб жо? Жакъа муридзабазулги проблема буго, жодоца букӀине кколеб куцалъ лъай тӀалаб гьабунгутӀих. Гьелъ ГӀали асхӀабасаб рагӀи ккола, разияллагьу гӀангьу, жиндир мугъ беккизабунила кӀиго чияс. Гьев ккола цинги гӀалимун мутагьаттик, виччавухъан тарав гӀалимчиги ва гьединго цинги жагьилав мутанассик, гӀибадат гьабулев жагьилчиги. Гьеб кӀиябго жо тӀаса инабизе ккола, жакъа бокьухъе рес гьалун нилъее гьеб тӀаса инабизеха, жакъа гӀадинан лъай къварагӀарав чиясе лъай щвезе бигьаяб заман дида лъаларо. Цебе нуца хъалай баран абулеб къамусалда рагъи лукӀулан балъго цӀалулеб магъважан вугощинав мутагӀалимха. Жакъа телефонал жанигицин букьараб словарь. Букьараб словарха. Жакъа лъай щвезе щибго проблема гьечӀо, нилъер гьиммат гьечӀолъи гурунани. Нилъер гьиммат гьечӀолъи гурунани. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Жуго Бахлъухъа СагӀаду-хӀажияс МухӀаммад рагӀи буго, къуддиса сирругьу, жинца кидаго устарасухъе улеб мах Хуласату адаб цӀалуланила, цинги нахъвуссараб махалъ чара гьечӀо цо адаб теккуматуланила, жиб-жиб нуха цӀализе цӀалуланила. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандия цо нуха бицана, жинда библиотекалда батараб Хуласату адабалда тӀаде къуларев чи жив къалъун вугоанила. Къалъун вугоан, цӀалулаго, цӀалулаго, цӀалулаго. Гьелъ гъодинал тӀухьдузул пайда-баракат гьечӀого букӀуларо. Гьелъ устарасухъе улеб махалъги нухдаги жал адабала ине кколаха. Цин Сираджу СагӀадаталда ХӀасан устарас хъвадулев, къуддиса сирругьу, ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавиясухъе улев цо кӀиго мурид гӀурагӀала чордунги вуго, хаба-чӀабарги бицулаго ун васухъе. Дуре щварма дос абун буго, муридзаби кколарин абун буго, бакъалда гъоркь гӀицӀго чордулев чигиха. Чордулев чигиха. Жакъа нилъеги батӀалъи улар турусик, гӀаврат бакке баккуге миллат букӀулар гъодин чорделавуха. Цинги устарасухъе нухда малай гӀани чӀанда хъорлев чиги мурид вукӀуларин абулев гъос, гъов кӀиясдаго вачӀарама. ХӀасан устарас Сираджу СагӀадаталда рехсулев жо бугеха. Цинги цоги устарзабазул кӀалтӀу нилъеда ккезе бегьуларо доб, гьадинго цо паркалда вуго охранник кинавха. Паркалда вугев. Дов тӀоцеве гӀадамал чурулев чи вукӀула, кутакаласа хӀинкъун чурула дос доха. ХӀинкъун чурула дос доха. Квер сурсудулаго, кинабго мухӀканабул. Ай цо 10 чи чураман 11-абил, дос доб бревна гӀадин чурулев вукӀула, эхе вегизавун, эхеде вегизавун. Гьелъ нужги гъол устарзабазухъе хъулухъалъе цо ана, кӀиго ана, лъабго ана, ахиралда иссу рукъове улев эбелалъухъ хъулевилин ккезе бегьуларо вах. ХӀажат гьечӀого устарзабазул муцӀикӀалда эхетиялдаса кӀудияб жиндир ракӀ бухӀулеб жо щибго гьечӀин хъвадулев вуго Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, бичӀчӀулев гури. ХӀажатги гьечӀого устарзабазул кӀала муцӀикӀалда эхетиялдаса ракӀ бухӀулеб жо. Цо-цо муридзабаз устарзабазул кӀалтӀу гудекӀанлъун сверун буго. ГудекӀанлъун сверун буго. Неца нижго реццун абулеб жо гуро, 10 сонеца чӀикӀабани, жеги дун СагӀид-афандиясул минаялда цевесан къутӀун арав чи вукӀинчӀо, хӀажат ккун гъуве ахӀун ине ккун гурони, жеги цо къоялъ дун цевесан инчӀо. Е будкада жанивги чӀунги, чай гьекъезе гӀодукӀун, гьеб марагаялъе гӀодукӀарав чиги вукӀинчӀо. Амма цо-цо муридзабазе гъуре хьвадарараб мехалъ гъов ккун нахъа рукълъунха. Цинги ха, жиги-жуги гьанже гъува цо 10-15 чи вуго, магъзу старший вуго, старший вуго, босс гьадин комнатал жан векъун чай, цӀурачадал кванан гурищха? Команда гьабун ануе мун дуэлам распорядить гьавулеб мехалъ гъол цӀурачадал рукъ гӀемерисесул рагъигиха, дун вукӀина старший, дун вукӀина старшийилан. Нилъеда лъазе ккола хъулухъалъе арав чи вукӀине ккола хӀадурун букьараб хӀалтӀи гьабизе. Букьараб хӀалтӀи гьабизе. Армияла гӀадин вукӀун гуроха, нижер стройбатал вукӀана, позор вукӀана туалет чуризе, зачумарил абула. ГӀаксалда вуххун вукӀизе кколаго, цинги лъикӀал чагӀар ругеб бакӀалда туалет чуризе щвеялдаха. Гьелъие мисал щив вуго, ал-Имаму ШагӀранияс рехсулев вуго. Цинги Мухтасару Халил абун тӀехь буго хъвараб имам Малики мазгьабалъулха, Мухтасар тӀад гӀемерал шурухӀал ругел нилъер Мингьажала тӀад гӀадина. Дов Халил устарасухъе араб мехалъ ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсия фи баянил къавагӀиди суфиялда рехсулеб жо буго. Гъов Халил устарасухъе араб мехалъ гъов устарги ватичӀо, гъосда гъосул туалет батулеб буцӀцӀунх. А сеткаги бусун, сетка бидра гуребха, сеткаца баччискан чвахтелев вукӀинарищха. Гьаб сеткаца цӀун-цӀун чӀехьун, цӀун-цӀун чӀехьун гъов къадейила устар вачӀунеб мехалдале гъов туалет чӀубуго гьабун букӀан. Ай тӀаде вачӀарав гъосда вихьиларищ гъовха, гъос дугӀа бугила гъосие, гъоб дугӀа гьабун хадуб, гьагъалдаса хадуб Аллагьас гъосда цӀикӀкӀун баракат лъугьин хъвадулев ал-Имаму ШагӀранияс, гьеб лъураб баракат бугила гъосул Мухтасар Халил абулеб тӀехьалда. Гьеб лъураб баракат бугинабха. Гьелъ устарзабаз аскӀов вугев чиги цинги нечезе бегьуларо. Туалеталги рацӀцӀадарила гъос гъура, банябиги рацӀцӀадарила гъос гъура, азба къунуги лъухьила гъос гъуба, цогидеги гьабила гъос гъуба бичӀчӀулев гури. ХӀакъикъаталда гъов хъулухъалъе арав вугунани, амма престижалъе арав вугунани, мун кив вуго, дун дежурствоялъе ула. Гурищха, мун щив вуго, дун начальник караул вуго. Гурищха? Гьелъе улугун, щив гъосие щолев гъос? Расги щоларо гъосие, гӀаксала баракат гьечӀолъиги бихьун нахъвуссун гуруго. Дун хӀакъикъаталда кинабго история лъалел чи ругонищха? Дов СагӀид-афанди чӀаго вугеб мехалъ сордо нацу мутагӀилзабаз ламадур, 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 ламадур бачун мун лам бахъулелиг амха. Радал ругьалил какда вачӀунев СагӀид-афандияс абун, къуддиса сирругьу, нужагъул ламадур бахъун лъугӀарабищинавха. Ламадур, устарас муцӀикӀалда бачулеб жо гуро ламадур букӀулевха. О, устарас муцӀикӀал вукӀиз ккола, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур расулуллагь бичӀчӀулев гури. Гьедин хӀузуралда вукӀиз ккола устарас муцӀикӀалдаха. Цоги ницу устарасухъе жанире анах. ЦӀар бицила, бицан нужее лъаларищха? Дида цадахъ вукӀарав вас тана, къватӀивха дежунал гъозгъо вачун вугоан, рокъове жанивха. Цадахъ вукӀарас бицулев вукӀу дия телевизорги лъун баябахъ балагьун вугоан дора жанир ругелха. Устарас муцӀикӀалда ругел чи баябахъ балагьун вукӀули? Я, рукӀулила, бащ даврат цебе лъуралха. Уста Ленин мавзолеялда вугев солдатасгицин гьабуларевха. Ленин мавзолеялда вугев солдат парадный формаги ретӀун, букьараб формаги бегьулар. Парадный формаги ретӀун, гьадинаб смирналда чӀун вукӀула щиричӀогоха, аскӀов щив вачӀани вукӀулариле. Гьадав дова мавзолеялда вегун вугев ва къвакӀ ацарав Ленин гӀангицин адаб гьабизе ккелари, устарас муцӀикӀалда ругел чагӀаз ккелия ккелари. Гьел цо соображение букӀиз ккола гьабулеб жоялъул. Ле, дун кив вугев, щиб бакӀалда вугев, гьаб жо бегьулищ, бегьуларищ? Гьеб жоялъул хал гьабиз ккеларищ? Я, ккелия ккеларилаха. Кколелъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Цоги устарасул дуре муцӀожан цо нухула дежурствоялъе чиха. МуцӀожан цо нухалъ улеб махалъ, гьеб жо цо нухалъ устарасул муцӀикӀала самоваралъ сан чай гьекъечӀониги чехь бихъизе хъин бугеби? Я. Оха, самоваралъул чайги лъун вукӀулев щив устарилеб бицила, бицан эвги лъала нужеда, нужеда лъачӀо вугез Къуръан вугоха. Цин аскӀов вачӀарасда бицила отдельно, аскӀов рачӀан. Самоваралъул чайги лъун ва чай гьекъолев вукӀулев. Я, вац, устарасул азбаралъул самоварги лъун чай гьекъечӀониги, гьеб муцӀожан цо къуялъ КъуличӀго къвалъ рукъу гьекъулеб буго чӀужугун сах бевлагури. Бевлелъидалха. Дун щвана цо устарасул хъулухъ гьабулеб бакӀалда ругел чагӀи руго рукъой жан ва чан дунеца изагӀан жоялъул халабул. ГӀемерисе жакъа хъулухъ гьабулев чи нуж армиялъ инчӀел чих. Дун гӀадин армиялъ служить гьарав чи гурелъул нужеда, гьелъ нужеда гъорлъ гьалар. Неца къватӀулаго абун гьаз гьаб нужер муцӀа мекъи бугин лъун неца. МуцӀа мекъи бугин. Гъози гъолъул миллатги гьечӀо. Мисалалъун, дун вуго гьаб рукъу жан гьечӀищха? МуцӀа бужанибехун рагьулеб. КъватӀибехун букьараб кьвагьанхъи бахъаниги чияс байбихьул муцӀагаран къватӀивахунине. Дов муцӀа жанибехун рагьулеб бугони, къватӀибехун рагьулеб гьечӀого дов хӀинкъиялъ, ахӀиялъ цвезе лъугьула довха, цвезе лъугьула виххарав чи. По пожарный правилабазда рекъон муцӀа кибехун рагьулеб букӀине кколеб? КъватӀибехунищ, жанибехунищ? Гьеб жоялъул отчет гьабизе ккеларищ гъура ругел чагӀазха? Ккелия ккелариле? РачӀана пришли, ушли, пришли, ушли, пришли, ушли. Пришли, ушли гуроха къварагӀун бугеб. Нилъер къварагӀун буго нилъеца гьабулеб жо гӀадлуялда, тартибалда, низамалда гьабизе. Ниж вукӀана хӀежалъ нахъ руссулев. Нижгун став вукӀана къуддиса сирругьу СагӀид-афанди. Жидаялъул машгит, ралъдал гӀоло бугеб машгитал къасе рукӀинарищ, гъос бицулев вукӀана гъуба дежунияз гьабулебщинаб жо, ракӀги унтун. РакӀги унтун, чанги живги лъалев, жиндаги лъалев чи нахъ витӀун вугоанилан гъосха. Жакъаги жо гъосукьа нечон вукӀулан гъосха. Жинца гъочасухъ хабар битӀан жо духъе вачӀизе вугин, жинде жакъаги рес гьечӀинан. Бищун жиндие къварагӀарав цо чи вугоха. КъварагӀарама ватаравги цо чи вугоха. Цадахъ жинда гӀумру тӀамуравги цо чи вуго. Гьанже вилълъинего лъун цо чиясухъ изну кьурама, дов чи вачӀарма заргӀанси лъимаца нахъе гъун ватулев дов. Дов устарасул ракӀ бекизе гьечӀеби? Бугие гьечӀебилаха. Дов чиясдаги рекӀеде щиб ккелебха? Дов чияс рекӀеде щиб ккелеб? Гьелъ хосорухъ ругел чагӀазул информация букӀине ккола. Информацияха. Чанги чи вуго тӀаде виччазе кколевха. Виччазе кколевха. Гъол дежуниязулги цо жодорго видуха букӀула гъозулха. Гурцо тублатата букӀула гъозулги хӀалебха. Гьелъеги мисал бачилиса нужеха. ЧӀикӀав СагӀид-афанди вугеб махалъ, дежунияз тӀадего чи хисан. Хисизеги хисун, гьанже гъо мажлисалъ вукӀан Дагъистаналъул муфти АхӀмад-афандиги, хадуб афанди вугечӀелъулха. Нилъер уже адаб хисула афанди вугеб маха батӀияб бугул, афанди вахъизегӀан батӀияб бугул. Афанди вугеб махаги гьечӀеб махаги бусурманчияс гьабизе кколеб адаб батӀияб букӀулеби? Гъуба абулеб буго, гьанже гъо дежуниязул цуясха, молодояс. Муфтиясда абулеб мун 12-ялда вачӀайила гъуве, 12-ялда виччалила мун устарас тӀаде. 12-ялха. Нижее рекӀее гъоб гьечӀо. Щай гурелъидал гъол чи армиял инчӀел рукӀана гъоб бицулев чи. Нецамна гъосда интересный жо бугин, 12-ялда гъо устар херав чи каки чуризе кколарищин какде вачӀизе кканани. Именно дуца 12-ялда заманги цӀан по-пластунски хъурщизе тӀамизе гьав Дагъистаналъул муфти, гьав пехотаялда ищин вугев. БичӀчӀулеб бицунеб жо дагь. Я. Гьав пехотаялда ищин вугев. Живго муфтиго вугев ваха. Гъого вугев ва гьоркьохъ. Гьеб мехалъ нецц гъозда ниж дора Къудси абулеб бакӀалде улаго, Дамаскалда, къасив мярги бахун, дуба цо цӀалул заведение бугоани. Дураса къватӀире чи рачӀулаго, нецц цӀехан гьаб щиб бакӀинаб. Дида абун гьаб бугин, поездалда проводникал хӀалтӀизе ругьун арулеб бакӀ, самолетал стюардессаби кин гӀадамазехун общение гьабилеб, кин гӀадамазехун кӀалъай гьабилеб букӀине ккеларилеб? Кколелъидалха, щай устарасда сверухъ ругел чи ккола, устарасул сурат гӀадамазе передавать гьабулев чи. Гьелъ хъвадулев ал-Имам ШагӀранияс Минанал жаниб, чанги чи жинда рагӀанил абулев, пуланав чиясда сверухъ ругел къапила гурев ани, жувада устарасдаса ватӀалъиларо анин амуха. Гьадаб къапила букӀиялъ чӀун вугин. Гьеб ШагӀранияс хъвадулев жо. Гьелъ гӀадамаздехун цо дагьа нежность букӀизе ккола, подход букӀизе ккола, дувасан балагьараб махаго, устарзабазда аскӀор ругел чагӀи хъулухъ гьабулеб букӀараб бакӀ батӀалъи гьечӀо, духовный управлениялъ жаниб батӀалъи гьечӀо, устарасда аскӀоб батӀалъи гьечӀо, машгиталда батӀалъи гьечӀо, гъол чагӀаз цо дагьаб психология хӀалтӀизабизе ккола. Цинги дов цӀулада цугу куцалъ квартӀа кьабулеб бугони, дов цӀула устар кколеве? Кколароха. Нижер русулъ вукӀана цуяв. Нижехъа дов мавлид ахӀулев ГӀали ХӀаясив вукӀана цӀула хӀалтӀи гьабун. Гьанже гӀемераб цӀадас доб кьабиялъ магӀил бетӀер букӀан гьадагӀан жо жанибе тӀерхьизеги абун, дов цӀулада ад букӀан гьадагӀан квартӀил гуралъул гӀужгиха. ЦӀаго бухунха. Гьанже гъо ЧӀикӀав вукӀан ГӀали ГӀабдурахӀман абун, кутакаласан лебало цӀулал устар. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандиясе амру гьабулаго нугӀлъун чӀезавураг вукӀанав камилал гӀадамасан чи. Гъо цӀула устарха, гъосда гъо бухулеб бихьарама гъос амуг, я дир вас, гьадин кьабейилан. Гъос амуг гъосда ГӀали ХӀажияс жинцаго бицун жо нижер гъо мунал чораг инженер. Гьанже гъо нижерас амуг гъосда дуца малъичӀониги лъали жинда эбиланха. Гъос жинда абунила гъо ГӀали ГӀабдурахӀманица ГӀали ХӀажияс бицулеб буго, даража тӀада гьабе киназулго. ГӀалийилан абуни гъос жиндаха гӀурме цӀула устарги ас гьабиларин, гьабун асул цӀула устарги вахъиларинха. Гьабун асул, гьелъ гъов жиб-жиб цӀуладе рекъараб букӀине ккола кьабулеб жо, гьелъ гӀадамазе подходги букӀине ккола. Гьеб сияса хӀалтӀизабизе лъазе ккола, психология букӀине ккола, херасдехун кинаб, хӀакимасдехун кинаб, цогидаздехун кинаб. Мисал бачилица нужеха. Щай гӀемерал нарушение жакъа устарзабаз сорухъуги чагӀаз гьарулеха. ГӀемерал нарушение. СагӀид Афандиги хун дун вуго гьанив сеткаду хуб данбитӀун гьанив чӀун. Дида аскӀов вуго къуддиса сирругьу МухӀаммад ГӀарифил дурц, МухӀаммад ХӀасан абун херав чи. Къуддиса сирругьу МухӀаммад ГӀарифил дурцха. Досда дувехун цоги чи вукӀана. Гьанцинги ГӀабдужалил Афандиги муфти АхӀмад Афандиги рачӀараб маха цо кӀиго вачӀана. Цо дагьав возраст вуго, цо молодойха, лъимер. Дур рахъа, дур рахъа, дур рахъайилан. Гьав МухӀаммад ХӀасанида аскӀов вукӀасан дова вахъайилан. Гьав МухӀаммад ХӀасан вукӀана мунагьал чурай жиндир хӀалимав чи. Гьев дида цадахъ вугев чи вугилан асха. Гъов лъимер гӀадин, гьанже МухӀаммад ХӀасанил васас вас гӀанчихо. Кадин габурги ккун теркӀезеги ван гъосда аскӀов дунгиха. Вахъа гъой мунги вахъайилан. ВахӀин кканайда кӀвайзавун гьанив устар вугин, габур къалъа гьав вугин, тӀуга щиб балагьи, гӀаде бачӀизе хутӀанайиланха. Дица бицун бичӀчӀулеб жеда. Гьелъ гӀисин лъималазул, цинги устарзабазул кӀалтӀущунил йигамун барзет гьаризе бегьуларо. Барзет гьаризе бегьуларо. Гъов щив чи гъов габур къалъулев чи лъазе ккеларищ? Ккелия, ккеларила? Я. Кколелъидалха. Жакъа дов МухӀаммад ГӀариф чӀаго вукӀаран къуддиса сирругьу гьабизе букӀанищ гъоб? Гьабизе букӀичӀелъидалха. Гъосул киб абулеб, гъосул васасул гьабизе букӀичӀо. Нилъер жакъа бищун квешаб жо буго, чӀагоял зодор рахизарун, хварал малакь мерхьунха. Дов хӀакимзабазул гӀадинаха, хъулухъалав вугев мазуду вахизавуна, хъулухъалас армаха мерхьун лъуна. Гьеб жо бегьулеб гьабизе? Я, бегьуларелъидалха. Гьебмаха нилъедаги дал вагьабиназ гьоркьоб щиб батӀалъи буго, авараг хварамаха досдаги гӀансадаги гьоркьоб щибго батӀалъи гьечӀинавха. ГьечӀелъидалха, нилъеца гъол кӀудо гьарулел сунде гӀоло? Аллагьасда цере кӀудиял рукӀиялъ гурищ ругеха? Хунин, чӀаголъунин, чӀаго рукӀунин хунин, амма гъол тӀадегӀанлъи тӀаса ине рес бугеби? Бугия гьечӀебиле? ГьечӀелъидалха. Гьелъ гъодинал цо нилъер мафгьумал руго, мекъиял, нилъеца жал лечить гьаризе кколеха. Лечить гьаризе кколеб. Ниж къуддиса сирругьу СагӀид Афандиясда аскӀов гӀодокӀун. Гъос бицана гьазуйила хадир лъимал, цо 10 чияс тӀадуго цо чи вукӀулагӀула караулалъул старшилан. Гьанже нужеги вукӀулатиларищ гъов? Гьев чи хисуйилан, квеш бихьунила, гьев чи дове хунусун чӀунагӀуйла. ХӀалги щун, гъос гьабураб къайдав, гьеб жо квеш бихьизе кканилан къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс. Я харж гури, я мухь гури, гьеб жо квеш бихьизе кканилан. Дудах. Бейлищ гьединаб? Я, бегьуларелъидалха. Хъатмуялъе изну кьуравги чӀухӀдарана, цоцалъ къацандана кӀигояв. Гьани караулаз адургелги рагъана, цоцал къацан дана. Гьеб щиб тӀарикъат гьабулеха нилъ ругеха? Гьебищ нилъер тӀарикъат малъулев вугевха? Киб бугеб напс къунаби? Киб бугеб итар, цогидав кӀодо гьави? Бугебиле? ГьечӀеблъидалха. ГьечӀеблъидалха. Дун магӀарухъ вугеб махалъ вачӀана лъуве МухӀаммад ГӀалимилеги абун таджикав, узбекав, гьанив дир гьанив вугев узбекав. Интернеталасан нижер дарсазухъ гӀенеккун, ав лъугьана дида тӀарикъат кьейилиги абун. Дида вуго тӀарикъат, нецалсан дун устарги гуро вас, къватӀисан рачӀулел чи гӀемериса Махачкалалде ула, цинги гъуве айн витӀана дица гъов. ВитӀана дица Махачкалалде. Махачкалалде инарищ ав, неца малъухъеха. Гьанже чӀвадулеб хъулеб заманги гъоб, вацгӀаласул лъималаз гъосул вещий мешокалъул халги гьабун буго, анцӀущина кьолев туриж вацегуни жанивилан абун, лъабго къо бан гъос дида аскӀо, нижеда аскӀо, лъабго къо. Лъабго къо бан, лъабабилеб къоялъ абуна цо, лъабабилеб къоялъги бегьиларищила аскӀов чӀезелин. Бегьилан гьес. Ана гъо Махачкалалде витӀун. Махачкалалда цебе гъо машгиталда аскӀов ана цо шланг бавунха. Жал лъалеб батила гъо. Гьанже гъо щварма гъос абун буго, дун вугин, лъав кӀикӀун вуго ГӀали-хӀажияс витӀаравилан абунха гъова къватӀив вугесда. Гъо къватӀив вугес абун буго, мун эсухъе ине бегьулароанин абунха. Дица гьаб щиб бицулеб? Ягъари дова узбек, дова Москвалдас вачӀарав узбекасе дунги дун тарасулги разборкабазул бицине ккули? Ккули я кколари къватӀив вугев чияс? Я. Ну, что да? Кколарелъул бицизеха. Дица гъосие бицунечӀо щибго разборкаби. Лъабго къо дида аскӀоб барама. Гьанже лъабго къоялъ неца хъулухъги гьабун, жида аскӀов вугев чи гъосда нижги рихьиларищ? О, шокалда вукӀинарищха? Ва жаниве арамаха, жанив вугесда бицун гъос къватӀиб гьадин абуни гъо къватӀив вугес. КъватӀив вугесха. Он же меня сюда отправил абун васха. Как это может быть илан? Гъосул вопрос гьарижлаш гъосулгиха. Цо талихӀ буго ва жанив вуго, цӀудурав вукӀав, къватӀив вуго, ахӀмакъав вугонигиха. Гъос абун буго, на него не слушай илан, он мой тоже друг илан. Гъос хадуб дида бичӀчӀого, аскӀов вугев мутагӀалимасда бицун, неца ахӀана гъосухъе гъох. Неца ахӀана. А неца халабе, гьугъва къватӀив вугев чиясул гьагъаб жо бицине ккараб жо букӀани? Я. Гьаб жо ккараб жо, бицине ккараб жо бугичӀо. Бицине ккараб жо бугичӀо. Дура Сириялда ругеб ма дир цо дихъ цӀаларав, гьанже гъо духонкун хӀалтӀулев вугев мутагӀалимасда абун буго, гъова вугесха, бищун цеве вугев цуяс. Пула-пуланав жо рагӀанищ дудайилан. Гьав нижехъ цӀаларав мутагӀалимас абун буго гъосдаха. Гьеб кӀиябго гула бугин нилъер хӀараялъ кьвагьуларебха. Нилъер хӀараялъ кьвагьулареб. Нилъер щейин гьеб къварагӀун бугеб, гурищха? Жаваб къватӀив вуго чи вуго шланг балунги лъун, вачӀарав чи жанив тӀувитӀизе вуго чи. ТӀукӀалъасул хӀалтӀи бугин гъуба гьабизе? ТӀукӀалъасул хӀалтӀи гьечӀо. Гьелъул гӀемерал чи руго, магӀна гьечӀел муридзабазул къварагӀел гьечӀел кӀалаз дурехун чӀезарун ругелха. Гьеб абураб СагӀид-афандиясда Патал-хӀажияс. Патал-хӀажияс. Патал-хӀажи вуго СагӀид-афандиясда гӀелму малъарав чиха. Фикъиял тӀухьдулги цогидаб жугиха. ГӀумруялъул ахиралда къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абулан, цо жо цебе тӀамулев вугин абулев гъос жиндаха, цо жо цебе тӀамулев вугин. Гъосда канлъи инегӀан нижедаги вихьана гъоха. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс мутагӀиллъун вугема, цо къоялъ ниж рачана жиндирго учительзаби рихьизеха, Якъуб-хӀажиявги Патал-хӀажиявги. Патал-хӀажияв цинги гъоба цо гъоркь ругел рокъов жанив вукӀунха, канлъиха дома бугечӀо гъосухъ. Гъов канлъи инегӀан цебе гъосда МахӀмуд-афандияс сурат бихьун букӀанилан, къуддиса, жинца гъосда абуна, цо гьаб сурат цебе бугеб, хиял щейин гьабулареван. Хадуб цо чанго къоялъ жив щвараб махалъ, кампет кьураб лъимер гӀадин вуххун вугоанила гъов. Гъос жинда абунила, арабха дир вас доб нахъе, арабха доб нахъе, тӀугалъ байчӀебха. Гьеб мах абуна гъос, жинцаниха дир вас духъа тӀоцебе тӀарикъат босизе кколеван, гьал муридзабазул кӀалал гуреланан. Домаха кӀиго кӀал букӀунта муридзаб, гьанже 100 кӀал гӀумру. КъварагӀел гьечӀебщинаб жоялъ разборкабазе регӀунги руго. Бакъанида вирдал гьарулел рихьуларо, цинги рекӀел-зикраби гьарулел рихьуларо, цинги букьухъе виччан тун мурид вукӀизе бегьули? Я. ЦӀаруца жо гьабуларо, нужеда ккоге мурид абураб цӀаралъ дунги нужги алжаналъ рачулейиланха. Салафиязулги цӀар квешаб гьечӀелъул. Ас-салафия квешаб цӀар бугеби? Я. ЦӀаруца щиб кьезе бугебха? ЦӀаруца жо кьезе гьечӀоха. ГӀамал. ГӀамал букӀине ккеларищ? Цинги гьеб рахъаласан цӀа цӀодорго рукӀизе ккола, цӀа цӀодорго рукӀизе ккола. Гьеб нилъеда гьанисан цинги лъазе кколеб жо. Цебе муридзабазул гӀажаибаб адаб букӀана. ГӀажаиб адаб. Дов кукрекалда вуго Исрафил ХӀажилги гьанчихъ. Цеве вугоси мурид. Меседилас МухӀаммадие хъулухъ гьабулев вукӀарав вуго ГӀали асхӀабги ФатӀиматиланги чиха руслъаде. ФатӀимат кколаго ГӀали ГӀабдурахӀман дица бицарав ЧӀикӀаса гъосул яц кколан ФатӀимат, мунагьал чурай киназулго. Меседилас МухӀаммад унтун гӀумруялъул ахиралда вугеб махалъ, магӀарухъа цо чи вачӀанила херав чи гъуве, дома попутналда рекӀунги рачӀула хадур, гьанже гӀадин бокьухъе транспортги гьечӀеб замах. Гъове вачӀараб махалъ, жинца гъосда абунила гъов херав чи нахъ витӀизеги цо барахъ щун вукӀун, жинца гурду рагьилин, цо гурду ниса мун балагьин рикӀкӀадасан дуда гъов устарасда бер чӀвазейиланха. Жинца гъов чиясда. Гъо жинда абунила, агӀазаналлагь, илан мун жинда гьеб адаб те жинца абизанха. БичӀчӀун нужеда, гьеб адаб те жинца абизе. Гьанилъе щив равзаил армагъги цо гьаб хӀал букӀун дукар тӀинсан ва щиб дов важани вугиланха. Гьедин цӀур гӀадин ваккарис кколуй? Я. Кколарелъидалха. Аварагги вуго рекӀелъ вукӀулев чи, устарги вуго рекӀелъ вукӀулев чи, къвалги бан вукӀиз кколев чи вуго устар. Я. ГьечӀеблъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цоги гъоб бицизе букӀараб жо буго сиясаялъулха. Психология букӀизеке. Ниж ЧӀикӀар ругеб махалъ, нижехъа вачӀана магӀлиса чи ГӀали ХӀажавиланха. Дирго гӀансиб цӀар руго чиха. Дида гъов кин лъалев абунани, 90-е годалъ ниж Хъвартихьуни цӀалулеб махалъ, дова магӀли вукӀана ХӀасани МухӀаммадин абун цӀаларав чиха. ЧӀехӀиял гӀалимзабаса. Дос къулу алхӀам мухӀкан абизе Хъвартихьуни витӀун вачӀун мугӀалимас нижехъе кьун вукӀана гъо алхӀам аттахӀияту мухӀкан абизе. Гъо мекъе-мекъе цӀалун ругьунав чияс аттахӀияту ил абула гьадин квер къалан гъосха. Цинги ругьунлъизе кӀоларго. Гъодин лъала нижеда гъох. Гьанже СагӀид Афанди къуддиса сирругьу гӀумраялъ араб махалъ гъов вачӀун вуго гъувех. Гъовги гъов ватичӀого, попутно вачӀунев херав чиги гъов. Гъос гъураб къватӀир ругезда абун буго, цо кӀиго ракагӀат зухӀаялъул базе виччайин дун жив дуе рокъове жанивха, доб общий кинал чи ракӀалъухъ, аз виччаничӀоха. Гьанже кьун буго аз асие дугӀа абуралъин, жинцайил гъозда хадуб речӀчӀанила гъов гьабги нужего тейилан гъосха. Гьанвеца халванги херав чи вачӀун дуйна рагӀаласа. ГьечӀи. Гьагъав чи жанивеги вачун. Цинги гьав чияса кӀиго ракагӀат базеги тун, вухизавун гьав чи витӀун вукӀан, гьазул хвезаб букӀаниле. Я. БукӀания букӀичӀи, гъо жинца бицун жинди гъо бугевха. Гьелъ гӀемер жо буго, нилъеца гӀадамал лъутизарулел ругелха. Гьелъ дица кидаго абула, 80% муридзаби какиги, тӀарикъат какиги, устарзаби какиги, жибго тӀарикъаталъул гӀадамазда бараб бугин, 80%. Нилъер гӀаданлъи гьечӀолъиялъги, подход гьечӀолъиялъги, нилъер цо высокомерие чӀухӀиялъги, цинги нилъер гӀамал кӀудиялъиялъги, нилъеца на ровном месте гӀемер тушман вуго, нилъеца нилъеего валагьулев вугевха. Гьелда абула медвежья услуга илан абула гьелда. Медвежья услуга илан. Гьелъ гъо СагӀид Афандияс дова дов жидеялъур гӀаламуна, дов чиясул бицун хадубха, живги лъалев, жиндаги лъалев чи виччаничӀоанила, жив вукӀаранищила хадилъи гьадинан къалгамас жинца нах гӀадин абулаан гьеб итлъинав досха. Нах гӀадинах. Гьедин абиз ккеларищ жо? Цо гьекъезе лъин кьуна, цо кампит кьуна. Жиги-жиги цо ресалда вуго чиясдаса кьезабун цо щибан дугӀа хӀамр хъваричӀ макӀудев чи, магьаб. Нагагьлъун машина чӀун дуве чиве цуяв витӀана, дов щвезавузе дуве трассаяле. Гьелъ нилъ ругьунлъизе ккола, хӀал гьабун гуро. Вахъархъулев тӀарикъатале, вахъархъулев духовный управленияле, вахъархъун чияс жо гьабулар. Цинги цояс абуна, цо пуланав чиясул хӀакъалъулъ, нижехъ цӀалулев вукӀарав мутагӀилги вуго цо заманалъ, гъосие бокьулила, жиндехун гӀадамаз внимание гьабизе абуна досха, жив пуланав хӀалтӀухъан абун, Внимание гьабизе гӀадамал гурила тӀамизе кколел, внимание гьабуледухъа нилъго хьвадизе кколел. ЛъикӀара гьечӀищха? Нилъго хьвадизе кколила. Росла дибирги батӀалъи гьечӀо, кинасего гӀамма жо бугохъ. Дунха дибирлъиги вадиган вутлъулев. Дудахъ. Дибир рукӀизе ккола хераздаги гурхӀулев, адаб бугев, гӀисиназдаги херазул адабги бугев, гӀисиназда гурхӀизе гурхӀулев, ятимасул бетӀералда кверги бахъулев. Гурищха? Озу миллатги абулев, гьимахъал гӀадамазда гьоркьоб гьабизе щибго хӀалтӀи нужеда батулар. Валлагьи, батуларх. ГӀадамазда гьоркьоб гьабизе щибго хӀалтӀи батуларо. Нуца халабе, гьеб нилъеца гӀадамазда гьоркьоб гьабулеб хӀалтӀу нусилъа цо 2 процент хӀайваналъе абун гьадаб хӀайван нилъеда хадуб буго. Вилълъа тӀатӀала цо кати бащдаб хинкӀрехъе дуда хадуб вада кету кисеги бегуха. ГӀадан цӀав-цӀав вукӀинари? Я, вукӀини я вукӀинарилех. ГӀадан цӀав-цӀав вукӀулах. Гье, тасаввуф абулеб жо ахлакъал руго. Ахлакъал руго, тӀабигӀат буго. Щиб нилъеца бицанищ тасаввуф, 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 тасаввуф. Нилъер гъачагъазул гӀанса тӀабигӀат бугун гӀадамаз абилеш бицулеб жо, цӀакъ буго азул, амма гьабулеб жо. МагӀна гьечӀеб бугоиланха. 90 годалъ ниж рукӀана цо нижеразул цуясул рокъорха. Доб Народный фронт имени Шамиля бугеб заман буго абха. Доб махъ вукӀа лидеразул цуявха авгиха. Дир кӀудавацас абуна досул иссуда, досул цӀарги абун, гьазул фронт имени Шамиля цӀакъ бугила, амма какал раларев къагӀида лъикӀаб гьечӀинав. Какал раларевха, цӀар фронт имени Шамиля бугевха. Элъ нилъеги тасаввуф абун цӀар букӀар гӀолароха, ахлакъалги рукӀиз ккеларищ? Ккелия ккеларилаха. Хасго такъия лъурама чи цӀа цӀодорго вукӀиз ккола. Масала, ниж лъала тасаввуфалъул чи рукӀиха. Дагъистаналда ниж лъаларев чи гьечӀо, Сириялда рукӀел рукӀа, рукӀичӀел вукӀа рукӀ. Дида лъазе ккола дица абулеб, малещи кинабго жо тӀуцевес эргелалда тасаввуфалде рехулел гамачӀ рукӀин. Дида щвезегӀан цебех. Дида щвезегӀан цебех. Дида щвараб гамачӀ буго бигьаяб жоха. Доб диналде щвараб гамачӀ доб буго квешаб жоха. Дица дол тӀамиги доб какизе, дица доб какиялъулги батӀалъи букӀизе рес бугеби? Я. ГьечӀеблъидалха. Цингиха. ГьечӀеблъидал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисазда бицухъе эбел-эмен, цинги какиялъул, ккамиялъул бакӀала эбел-эменасда кин ккамулеб абурома, мун дозулазде ккамун, дол дур эбел-инсуда кками вугилан гурищ вугевха? Гьедин жал кӀула нилъеда лъазе кколеб жоха. Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, вацалха, битӀун бичӀчӀизеха. Цинги устарзабазехун игӀтикъадги букӀизе ккола. ИгӀтикъадги букӀизе ккола. Масалан, хъулухъ кьураб махалъ, устар вуго хъулухъаласа вахъараб махалъ, цинги макъам лъугӀана. Чанги чи вуго муфтияс АхӀмад Афандияс хъулухъ кьураб, АхӀмад Афанди, АхӀмад Афандилан вукӀарав, хъулухъаласа вахъараб ХӀалакъу АхӀмад лъугьарав, яги гъоб цӀарго бахъуларевха. Хъулухъалъе гӀоло бахъулеб жо устарасул цӀар букӀуларо, бичӀчӀулев гури. Хъулухъалъе гӀолоха. Нилъер жеги имтихӀан хӀалбихьи гьабун гьечӀоха. Дов КагӀб бну Маликил абураб имтихӀаналъул халабе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Нилъего устар рукьула, устар рукьула, устар рукьула илигам, гьезего гьечӀо рукьу бицулеха. А дов КагӀб бну Маликил абураб имтихӀаналъул нусилъа цо 10 процент гьабун нилъер чамалда тӀарикъаталда хутӀилаха. Чамаде хутӀил. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс цо бицана, жиб-жиб анкьица жиндир муцӀикӀали щулев цуяв вукӀанила, домаха муфтийлъун вукӀаравха. Муфтийлъиялдаса араб маха дов минаялда ватанила, цо тӀарикъаталъ инкар бугеб гаргадулев жив вихьарма жинда гьумогъги кьун чӀанила давилан. Жиб-жиб анкьица дир рукъове кваназе вачӀулев чи хъулухъаласа анигис, «Ассаламу гӀалайкум», квер бачизе вачӀизе бегьиларива? Я, бегьилия бегьилари? Кибха бугеб гӀаданлъи? Киб бугеб гӀаданлъи? Гьев чияс гьабулеб тӀарикъат букӀизе бегьуларо цӀар букӀиялъ гьабулеб, хъулухъ букӀиялъ гьабулеб. Цинги цо мурид дов ясалъул эмен вукӀун, дов яс кьоларого йикӀун гьабулеб. Яги жинда тӀад вуго, жиндицаха цинги бизнесалъул чи мурид вукӀун, яги тукада хӀалтӀулев вугун, дов мурид вукӀун, досда берцин вихьизейин гьабулеб тӀарикъат букӀулеби? Кидав цин буго, тӀарикъат ва Аллагьас гьабизе кколеб жо. ГӀали ГӀумари гьабулеб жо кколеб жал гуро чӀумал ругел. Гьебги нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цинги халалъун гӀайиб гьабуге нужецаха. Нужеда бараб жо гӀемераб буго. А бахъулев вукӀиялъ бицулеб жоги буго, нуж гуре цогидалги ругелъидалха. Цогидалги ругелъидалха. Цинги нилъеда бихьана дов Рустумица, Абураб буго, нужер цуяв витӀали жинихъе бетӀерха, цингиха бутӀруасан чи витӀали переговоралъе. СагӀд бин Аби Ваккасица цеве ккарав сахӀаби валайзавуна догуша, Мугъират бин ШугӀба, цуцубал цугидавги вуго. Дов дуе щвараб дос абулев, досда мун азул бетӀерищил гъосамун жуда киналго бутӀрулгинавха. Исламалъул тарихалда жаниб бетӀер вукӀичӀо. Гьал бутӀрул гӀемер лъарамаха хвана нилъер кинабго жух. БутӀрул гӀемер, хӀакимзаби гӀемерлъунха. Зам, зам, зам. Цоясул щвабилев замзамил абулан гъостаха. Жаниб дуда. Дие жиги замги щвечӀо, Шамил. Кабинетги щвечӀо. БичӀанищ дуда. Харжги щвечӀо. ЩвечӀогуйлан нухда хутӀараб жуги гьечӀо щибцинха. Аллагьасин гъов кьулев. «ЮгӀиззуллагьу ман яша ва юзиллу ман яша биядил хайр». Гурищха? Цинги Аллагьасухъ хъатикьу кинабго жух. Аллагьас кьулев жин гъов вугев. ГӀали ГӀумарица кьулев жо гъов вугев. ГӀали ГӀумарица щвараб жо къасерузан ассаваматулах. Ассаваматул. Гьелъ кӀванагӀан веца гьабулев жо ракӀбацӀцӀадго гьабизе хӀаракат бахъех. РакӀбацӀцӀадго гьабизех. Цинги чанги чи ву жамагӀат какалев вачӀуларев, налъулав ани вукӀи лъаялъ вачӀулев гӀарац бусизех. Аллагьас гьал кколеб гъо? Кколарелъидалха. Налъула ани вукӀиялъ вачӀулев Аллагьасул рокъовех. Чанги чи вукӀана ЧӀикӀав дун вугема, СагӀид Афанди вугема какде вачӀулев, дов гӀумраялъ арама довго анлъучих. Довго анлъучи. СагӀид Афанди вугониги цеве как базе чи чанги щоларев, амма цо хӀакимги жипалги рачӀарама кӀиго цеве кӀанцӀизе лъугьулев. Рекъон букӀули муридзабаза? Я, букӀуларелъидалха. ХӀакимищ вачӀис кколев гьанив, какде чи рачӀис? Кколева? Я, кколаро. «ХӀайя гӀала салат» абидал, Аллагьасул рокъор рачӀайин ахӀулев вуго. ХӀакимасул рокъор ахӀулев вугеви? ГьечӀелъидалха. Гьел дибирзабазда бараб жо гӀемераб бух, хасго цӀаларал чагӀазда бараб жо гӀемераб бух, жакъасеб къуялъ гьаб умматалъул къисмат цӀаларал чагӀазда бараб бух. Дуца гьанацӀал халабе нужед аскӀов бух Хасавюртха, овгущинав цӀаларав чияс холай. ГӀайиб гьечӀищ гьаб бакӀал цо мункараб жо букӀизе. Я. Исламалъул цӀарал дова хвезабищин гӀарцухъги балая нуж. Цин къурбан къвай хъулищинав чахъдахъ балай гъубах. ТӀукӀа жумалъичӀо гьайца авлугех. Гьелъ, жакъа нилъ гӀемер жоялъул жаваб кьезе кколел чи руго, нилъер куматан хунги чунги гьабун, цинги асулхӀу бадаги ахӀун тӀубалевилан тӀубадулеби? Къиямасеб къоялъ махӀшаралда иди суда, имам, байбихьула уже отчет гьабизе. Ани вачӀая, цинги мадрасалъ директор, ани вачӀая воспитатель, къасе цунуха балайз балан катӀинисан, цинги надзиратель гӀадин, тюрьмаялъул хутӀармадула телефон жанукӀарав гелделев, игра хӀадулев, ора бихьинлъималги цо палата жарантун цӀунцӀраб гӀадин щибавли лъаларуго. БитӀун букӀулевиле? БукӀуларелъидалха. Ответственность. Хъулухъ букьараб гӀоларо. ТӀарикъаталъул рахъусе, гӀакъидаялъул рахъусе, шаригӀаталъул имам къалди абун букӀа, хъулухъ букьараб гӀоларо, Аллагьасда цебе кьолеб жавабчилъиги лъазе кколаха. Жавабчилъиги лъазе ккола. Гьел кӀванагӀан бажарун букӀун жо, чингиха чияс тезеги бегьуларо. Нецагъ Бейбулаталъулги машгит беццула нецагъ, беццулаха. БеццичӀо щи дица абилев вуго дибирас, жиб-жиб къо чурулагъа машгит. БукӀа къвалъ рачӀун нуж гъобатула, те люкс номерал гьечӀеб порядок ватула нужеда гъобажан. Гъоба убурщица гургъавги. Гьав дибира чурули жо кинабгоги. Гьав кинабго гъос абулавха. Бакъани мехшаралдаса бугули махщезегӀан гьанжеги цо гъоватциг бела, жиб-жиб лъимада жумалъулеги вукӀулаха. Гьабунани жо лъугьула. Жаниш дудах. ЦохӀо ГӀабдурахӀман Дахилиясин Испания исламалде ахӀана. ЦохӀо ГӀабдурахӀман Дахилияс. Жаниш дуда. Цо чияс ахӀараб жо исламалде. 42 чиги вукӀинаш хадурха. Цо чи иниги унха. Нилъер жакъа, нилъер хъат гӀанса бакӀазда жо бакӀа бахъарун бажаруларемаха. Гьелъ нилъер жакъа камура жо буго гьиммат. Гьимматха. Дунявияб рахъалъги гьечӀо нилъер гьиммат, дунявияб рахъалъги гьечӀо гьиммат. Хасго бихьиназул гьечӀо. Ратал хъахӀлъиялда руччаби рукӀула ниж катас рачӀуна базарил ули, зелёный базарил, дурян базарил. Бихьинал кир, бихьинал рукъурха. Къасе суртан кофейна бакъ, кофе къулеги рукӀун, рата кӀекирал аде рахъулел, рахъуларилъ гъурада кӀадеха. Бакъ ваккар мадиги рахъун руччаби гъура хӀалтӀиде. Цинги матриархат гьечӀо вукӀулев рукъухъ. Я. Денги гъолъухъ лъидал вугевха. Гъолъухъ буго гӀарацха. КагӀан къадаралъ дур чӀужуялъ рукъуб гӀарац балагьуялъул къадаралъ мун чӀужуялъ къулахъ. Гурищха, тот даёт деньги, тот заказывает музыку. Что дур музыка гъоба хӀалтӀулар, гъо чӀужуялъул музыка хӀалтӀула гъобаха. Цинги нилъ ругез гъо биччаран гӀадин долдолизабун бетӀергих. Ай берулаха. БеричӀо чараши гъарац гъолъухъугебаха.